Baili, umwe wa kuuma Timau na ungi wa Kiraria North Imenti, betite na mbere na kuuria ngurario cia mbulubulu kuthiatira maandamano ya igoro, na ara kungi na kumbicha cia CCTV cithulite bura maramari baraithukire na kwinyangia nduka ya Rubis tere cia Gitimbine, ara batiite mukururio jwa asara. Aritwa ibonekete kuria nja ntuku ya ijili, ori cukuru iria nyingi ciuritie aciari batigaikie aana cukuru. Nelly Kithinji aina riboti itariria. Ni mbica cia kamera ya CCTV cia gituo kimwe kia maguta ntererwa Gitimbine, ikionania uria mikora irombire kwithirwa ikiuna biashara iji na njira ya gwatura bioni, kwiya into bia nduka, amwe na kwinyangia gukunene. Oo ibarombire kwiya kilori kia migate kirari akui na gituo giki, na kinya kwiya ngasi cia kuruga. Kungi, antu bairi ni batigi na banja cia mwiri nyuma ya kuthandurwa risasi kiri maandamano ja ntuku ya igoro. Muntu umwe kuuma rutere rwa Timau gicigo mbunge kia Buuri, na ungi kuuma Kirogine Kiraria gicigo mbunge kia North Imenti. Kwa mariitwa mbitawa Dennis Mwiti, ni mbitaga ngugi ya makanika, na mbitaga ngugi ya makanika na aria Woodland opposite kwa Mbabu. Na uni victim ya igoro ni iram perfectire, na imperfectite bunene mono nontu ntiji life yakwa igakara ata nontu ndina research kiu. Ndina research vierone ya ATT, NET, na evidence ciongwa ciri aja kimbicha. Kwou iria yumite ni, sijui maisha yangu itaenda kukua aje, mi ndio nimetegemewa. Uni no kintu kiria mbumba kuromba ki thirikari gikaigua kiriro kia mauta jaja bakwariria, nontu mauta jaja jaete into bingi, nontu nandi uni ntukwona nandi ibampangaratairie maisha jakwa. Ndina aana ibakwenda kuria na kunyua, ndina mwekuru, ndina Nataka kuwajulisha kwamba hapo jana kulikuwa na maandamano yenye ilifuatia mambo ya bei ya mafuta kwenda juu, ambayo wananchi walikuwa, watu wa matatu walikuwa wameitisha maandamano. Ilipofika mwendo wa saa 8, nafikiri hiyo kikundi kikakuwa kubwa na ikaanza ku overwhelm the police officers na wakaanza kusukuma police officers kuelekea station. Kwa wakati huo, nafikiri wakati askari waliona wanataka kuingia police station, walianza kuchoma fence ya police station. Ndiposa askari wakaanza kutupa tear gas na risasi ku repulse the group. In the process, nafikiri kuna risasi ambayo ilienda astray, ikaweza kupiga one of the members of the public by the name Crispinius Munene, around 8 years, around, who's 30 years old, approximately 30 years old, and hiyo astray bullet nafikiri ilipata kwa paja, magoti juu kidogo, na akaweza kukimbizwa hospitali ya Saint Teresa's Kirua, na wakati huo anapata matibabu na nafikiri ako kwa Mbere ya maandamano kurungikwa muthenya jwa ntuku ya narua, ni gugukujiri ntangurutano mathaene ja rukiri mucii jwa Mutindwa, maandamano jakirigiria kinya mathomo, ari cukuru iria nyingi citigi cingi. Uni mbitagwa Kelvin Dadson, ndi muhudumu wa matatu Meru Main Stage, na uni kiria gitumite ndoka aja inya narua i maguta jaititie. Na batu ja antu ba matatu, kuringana na rate iria maguta ijaititie ayo, guti gintu tuumba kuthithia kairi thaa ii. Uni mbitagwa Samido, uni ndi ndereba o rori. Gitumi gia kugoma, mbere turetaga Nairobi na mauta 12,000. Thaa ii, kuuma Meru gwita Nairobi, urikira mauta ja 20,000. Antu ba mpoka beeria 22,000 gwita Nairobi. Ngari ikanyua 20,000. Kou nu agakwa murigo? Kanyene ka Weru TV, mbita Nelly wa Kithinji.